azi guys ndihlela apha manje ndiyacinga uba hey kulo life esimphilayo ofundini we-side hustle ne-multiple streams of income simply because nakwaba baphangelayo umrholo is just not enough. Andimind shem uthengisa iproduct mna but hey kukho into endingasoze ndiyimele efowunini leyo bafune ndirekruthe ezinye izimenqe ngo hayi ndicela ningandivi rongo guys uba uyakusebenzela wena good for you. Le nto yenu nithi network marketing hayi kumna element ubu-pyramid scheme laa nto leya the minute funeka ndijoyine phantsi komnye umntu mna ikhona ingxaki bengenozijoyinela ke ndiziyele direct hayi ndingoyisakala kulaa mrekruthwa mna ngofuneka ndibe ndiconvinsane nefemeli uba no manjonga igrand le way ithi uthi one of these days izawukholapsa ke yona kwipyramid ngofuneka mna ndibe ndiphendulana nobubhanxa nam andifuna urekruthwa mos ndibe ndiboniswa ii-benefits zale nonsense. Hayi guys yothengisana into zenu in peace nibe ne-upstairs nibe zii-millionaires but ye ningabe nirekruthana nam. Oh hayi ndizi mna guys ndiserayithi apha ekuthengiseni izikipa ezinegama lam nobuso bam okuthenga ofuna angafuni uyayeka ayicengisi mos le nto lena funa ibhizinesi you spend your money on the shit you like kubona kozi special ngongayifuni.